M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mzimu Woyera, werani. Mzimu Woyera, werani. Mutifungatire. Mzimu Woyera, werani. Woyera, werani. Mutifungatire. Mzimu wa nzeru, werani. Mzimu wa chona, werani. Mutifungatire. Mzimu Woyera, werani. Werani mutifungatire. Ndi lero tu tsiku lija, tsiku la chikondwerero chakudza kwa Mzimu Woyera, tsiku limene Ambuye anakhala kutikonzekeretsa. Ndidzakutumizirani Mzimu Woyera, ndidzakutumizirani Nkhoswe ina, adzakulenganinso mwatsopano, adzakudziwitsani zonse, adzakhala nanu. Tsiku lake ndi lero. Lero abale ndi alongo, pa 28 May chaka cha 2023 tikuchita chaka cha Mzimu Woyera, chiyambi cha mpingo. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wathu ndime ya 1 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gabriel Petros, omwenso ndi a mfumu Kadafumbwa, kuchokera ku Nanthenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu, salimo ya tsiku la lero ndi salimo 104. Tumizani Mzimu wanu inu Ambuye, ndipo ukonzenso maonekedwe a dziko lapansi. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo wa ku Akorinto, mutu wa 12 ndime ya 3 kulekeza 7, kudzawerenganso 12 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Alucia Polotazio, omwenso ndi a mfumu Chapendekeka, kuchokera ku Nanthenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera, mutu wa 20 ndime ya 19 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Teni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Pa tsiku la Pentekoste, Mzimu Woyera adatsikira Rumi mwa njira yodabwitsa, nawasandutsa kukhala mboni zenizeni za Yesu Khristu. Mawu a m'buku la ntchito za Arumi mutu 2 ndime ya 1 kulekezera 11. Pamene tsiku la chikondwerero cha Pentekoste lidafika, ophunzira onse anali pamodzi m'nyumba imodzi. Mwadzidzidzi kudamveka kuchokera kumwamba mkokomo ngati wa mphepo yaukali, nudzaza nyumba yonse imene anali kukhalamo. Ndipo adaona ngati malilime a moto ali kugawikana ndi kukhala pa iwo, aliyense lakelake. Onse aja anadzazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo adayamba kulankhula zinenero zachilendo, monga Mzimuyo adawalankhulitsa. Mu Yerusalemu muja munali kukhala Ayuda ena, anthu okonda Mulungu, ochokera ku mayiko onse a pa dziko lapansi. Pamene mkokomo uja udamveka, anthu ambiri adasonkhana. Onse adadodoma chifukwa aliyense mwa iwo adawamva ali kulankhula chinenero chake. Adadabwa nathedwa nzeru nati, kodi onse ali kulankhulawa si a Galileya? Nanga bwanji aliyense mwa ife akuwamva ali kulankhula chinenero cha kwawo?
ndife Apari, ndi Amedi, ndi Aelami, ndi okhala ku Mesopotamiya, ku Yudeya ndi ku Kapadokiya, ku Ponto ndi ku Asia, ku Filigiya ndi ku Pafiliya, ku Igupto ndi ku madera a Libiya pafupi ndi ku Kirene. Ndipo alendo ochokera ku Romu ndiwo Ayuda ndi ena otsata za Chiyuda. Enanso ndi Akilete ndi Aarabu. Komabe tonse tiwamva akulankhula mzinenero zathu za ntchito zazikulu za Mulungu. Mawu a Ambuye. Mzimu Woyera amagawirako akhristu mphatso zosiyanasiyana zowathandiza kutumikira mpingo onse mwa ubale. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto. Akorinto 12 vesi ya 3b kulekeza 7 kudzayambira 12 kulekeza 13. Abale, munthu amene Mzimu Woyera samtsogolera sanganene kuti Yesu ndi Ambuye. Pali mphatso za mitundumitundu, koma ozipereka ndi Mzimu Woyera mmodzimodzi. Pali njira zosiyanasiyana zotumikira, koma Ambuye amene timamutumikira ndi mmodzimodzi. Pali mphamvu zosiyanasiyana, koma Mulungu ndi mmodzimodzi, amene amagwiritsa ntchito mphamvu zonsezo mwa anthu onse. Mzimu Woyera umapatsa munthu aliyense mphatso yakuti yoti ayigwiritse ntchito yopindulitsa onse. Mkhristu ali ngati thupi limodzi limene lili ndi ziwalo zambiri, ngakhale ziwalozo nzambiri, komabe thupilo ndi limodzi lokha, pakuti ngakhale ndife Ayuda kapena a mitundu ina, akapolo kapena fulu, wa ubatizo Mzimu Woyera mmodzimodzi adatisandutsa thupi limodzi, ndipo tonsefe tinalandira nawo Mzimu Woyera umodzi emweyo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 20 ndi 19 kulekeza 23. Madzulo kutada, pa tsiku lomwelo lotsatira sabata ya Ayuda, ophunzira aja anali pamodzi. Zitseko zinali zokhoma chifukwa anali kuopa Ayuda. Yesu anadza nayimirira pakati pawo nati, "Mtendere ukhale nanu." Atatero adawaonetsa m'manja ake ndi nthiti zake. Ndipo ophunzira aja adakondwa kwambiri powaona Ambuye. Yesu adatinso, "Mtendere ukhale nanu. Monga Atate adandituma, inenso ndikukutumani." Atatero adawawuzira mpweya nati, "Landirani Mzimu Woyera. Mukakhululukira anthu machimo awo akhululukidwadi, koma mukapanda kuwakhululukira sadzakhululukidwadi." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga tatenera pachiyambi, lero tikuyenera tikhale anthu okondwa chifukwa tonse lero tasanduka anthu odzazidwa ndi Mzimu Woyera. Lero tonse tibwerekere chichewa cholakwika. Lero tonse ndife mapente. Kodi Pentecost imatanthauza chani? Pentecost ndekuti 50 days patapita masiku 50. Poyambirira Ayuda anali kukondwerera tsiku lawo la 50 chichitikireni chikondwero cha Passover, Pasaka yawo,
chitulutsireni mu ukapolo. Ndi tsiku la 50 likakwana pa chaka amachita chikondwerero chimenechi kukondwerera tsiku limene adatuluka mu ukapolo. Inu ndi ine titha kutero kuti nafenso tikamachita chikondwerero cha Pentekoste tikukondwerera kuti tidatuluka mu ukapolo wa imfa. Ambuyesu adagonjetsa imfa. Ambuyesu pokhala nafe kuchokera tsiku limene adauka kwa akufa kufikira tsiku limene akutumiza Mzimu Woyera kwa ophunzira ake papitanso masiku 50. Kachiwiri chikondwerero ichi chinali chikondwerero chimene amakondwerera tsiku la zokolola zawo kuntamanda Ambuye kuti alandira zokolola zaphwamwamba kunthokoza. Munthu amene ali ndi Mzimu Woyera akuyenera kumakhala munthu othokoza. Komatu sipokhapo ayi, ife mu mpingo tsiku ili timalikondwerera ngati tsiku limene ndi chiyambi cha mpingo. Chiyambi cha mpingo. Chifukwa atangowauzira mpweya monga tamvera mu uthenga wabwino, landirani Mzimu Woyera. Pitani monga Atate adandituma inenso ndikukutumani. The people were charged, the apostles were charged. Ndipo timamva kuti ambiri kuyambira tsiku limene amalowa mu mpingo ndipo atumwi aja adayamba kulalika ndi mphamvu. Chiyambi cha mpingo. Ophunzira ake ali kupemphera, chimphepo chopsa chinawatsikira, ndipo aliyense analandira, lilime la moto pa mutu pake. Abale mverani chiyambi chake cha mpingo wa Yesu pa Pentekoste. Pang'ono unafalika, ndipo kwathu kuno taulandira. Nyimbo zake nzimenezo, happy birthday Ecclesia. Titha kutero lero mutha kuwafunira mafuno abwino bambo mfumu anu, abishopu anu, titofunira na wina aliyense mafuno abwino chifukwa ndi happy birthday Ecclesia. Komano pamene tikukondwerera kutsika kwa Mzimu Woyera, ndi zinthu ziti zimene tikuyenera tisinkhesinkhe mmoyo mwathu. Zilipo zambiri. Choyambirira tikuona kuti zimene zidachitika pa tsiku la Pentekoste, kutsika kwa Mzimu Woyera, anthu akuti atalandira lilime aliyense ngati lilime la moto, amayankhula ziyankhulo zosiyanasiyana, koma onsewo amamvana. Izi zikutembenuza zimene zidachitika pomanga nsanja ya Babulo. Pamene akuti anthu aja adapangana, tifanane ndi Mulungu, nkumapatsirana zinthu, timange nsanja tikafike kuli Mulunguyo. Ndiye kuti m'madziwo achinyamata kunali kuyerekedwa. Hatidziwanso amatinena kuti sitimanga. Mulungu amango aona kuti mundidziwanso. Koma in the end tikuona kuti Mulungu anatembenuza ziyankhulo zawo. Akuti wina amati akatibweretsa shovelo, wina abweretsa mchenga. Bweretsa simenti, wina abweretsa mpeni. Panali chipwirikiti. Meaning pamene pali Mzimu Woyera, pali umodzi, pali kumvana. Pamene tibweretsa migawiko, pamene tibweretsa mipatuko, pamene tibweretsa zidani, tidziwe kuti pamenepo palibe Mzimu Woyera. So chizindikiro choyamba chonena kuti tili ndi Mzimu Woyera, timakhala mwa Mzimu Woyera, mpingo ndomangidwa mwa Mzimu Woyera, ndi umodzi. Umodzi m'banja, umodzi mu mphakati, umodzi mdziko, umodzi mu mpingo. Chimenecho ndi chizindikiro chokwanira kuti anthu fe tili ndi Mzimu Woyera. Monga ndinanenera lachiwiri lija, Paulo atafunsafunsa kuti mudalandira Mzimu Woyera. Tisaganize kuti kukhala ndi Mzimu Woyera ndi kuyankhula dzimawu zadipi kwambiri kupanga konvinsi anthu. Ayi, kulandira Mzimu Woyera ndi umodzi. Chachiwiri, tamva mawu achiwiri, Paulo akunena kuti aliyense adalandira mphatso yakuti. Mpingo kapena anthu fe tili ngati ziwalo za thupi limodzi. Dzanja silingauze mphuno kutofunikira ndine, mwendo sungauze diso kutofunikira ndine, koma ziwalo zonsezo zimathandizana nkukometsa moyo nkumamutchula kuti munthu. Sitimanena kuti awa adiso, awa mphuno, awa ayi, timangoti awo auje. Ndife thupi limodzi. Meaning amene dalandira Mzimu Woyera, amene amatitsogolera, amene amapereka mphatso yakuti, aliyense akuyenera kuti chimene Mulungu adampatsacho akometse nacho dziko lapansi. Ena Mulungu adapatsa kuyankhula mofulumira, imakwana nthawi yonena kuti pamaswekera ena ayankhule mofulumira kuti akometse zinthu. Tangoganiza tonse titamango yankhula pang'ono tonse tigona. Koma timapezeka kuti ngakhale mmoyo mwathu, ngakhale ife alaliki, pali ena amayankhula modekha, kumumona akamatsitsa fundo zija anthu nkumatola. Pali ena afe timankhula ngati unenera mpira, koma anthu nkumatola. Mphatso yakuti ya Mzimu Woyera. Pali ena ndife atali, ena ndife afupi, ena ndife brown, kulibe munthu wakuda, ena ndiotero. Basi zonse zija zimakometsa dziko lapansi, monga mmene malo osiyanasiyana amakometsera dziko lapansi. Funso limene likhalepo lonena kuti kodi ndi mphatso yanji imene Mulungu adandisungiza yoti ndikometsere nayo dziko lapansi. Tamvanso chinthu china chachitatu chimene tingaphunzire chonena Yesu atauka kwa akufa sana apatse tsiku lomwelo Mzimu Woyera. Atauka kwa akufa poyamba amaonekera kaye.
anakaonekera kwa Tomasi, ndawauza kuti tipisa m'mabala angawa, anakaonekera kwa anyamata aja pa njira yako Emausi, anakaonekera ophunzira aja, onse aja pang'ono ndi pang'ono nkumalimbitsa mtima, chifukwa anthu aja anali ndi mantha. Ngakhale pamene akuwauzira mpweya tamva kuti anali chitsekere m'nyumba chifukwa cha mantha, koma Ambuyeso anali kuwakonzekeretsa. N'chifukwa chake pang'ono ndi pang'ono amawuza, ndidzakutumizirani Nkhoswe ija, ndidzakutumizirani Mzimu Woyera, ndidzakutumizirani wina amene adzakhale nanu, adzakudziwitsani, adzakuphunzitsani. Mpaka patapita masiku 50 akuwawuzira, landirani Mzimu Woyera. What does it teach us? What is he saying to us? What does the church want us to benefit from this? Chimene tidziwe nchonena kuti Ambuye apa akutionetsa ubwino okonzekera tisadalandire madalitso. Madalitso sabwera mongoti tidzidzimutsayi, amapereka mmene wafunira, koma timenera takonzekeretse. Ino amene mupita ku banja ndi mdalitso, koma talikonzekerani. Sizongokumana lero pansewu basi kuti abambo tabwero dzalembetsa ukwati ayi. N'chifukwa yake mayi wathu Eklesia amafunsa. Madalitso, Mzimu Woyera, kulandira zaulere za Mulungu timenera tikonzekere. N'chifukwa yake mpingo umatipempha tatiyeni pa nsembe ya misa iliyonse tilandira zazikulu, madalitso, tilandira thupi la Khristu, tilandira Khristu amene. Ndio matuzo tenti akonzekere madalitso amene. Chifukwa yake wansembe amanena kuti poyamba tentirape machimo athu. Ndikuti tikonzekere kulandira madalitso. Koma ambiri timafuna madalitso a Mulungu, koma sitifuna kuwakonzekera madalitso. Tithakonzekera njira zosiyana-siyana. Kuwakhululukira anzathu ndi kukonzekera madalitso a Mulungu. Fo pamene ukhululukira anzako, mujatinenera mpempheroli ukunena kuti mundikhululukire ine monga inenso ndankhululukira uyu dzulo, ndakhululukira aja dzana. Koma tifuna Mulungu atikhululukire, ife sitikukhululukira ena. Takanika kukonzekera madalitso a Mulungu. Akuwapatsa Mzimu Woyera patapita masiku 50 chifukwa chonena kuti Ambuye Yesu amakonzekeretsa. Ana sukulu ngati mufuna mdalitso akupambana, yambani kukonzekera, muziwerenga, muzifunsa pamene simukumvetsa. Kenaka mumpempha Ambuye kuti ndithandizeni kumene kwatsalapo. Koma mwana amangogona every day, tsiku la mayeso kalowa mu library okumudawerenga tsiku lonse, palibe cha nzeru chimene mutole. Nkhani ili apa ndi kukonzekera. Chachinayi chimene tikuphunzira makamaka mu uthenga wathu wabwino. Ambuye Yesu potsanyula, powapatsa Mzimu Woyera, potipatsa Mzimu Woyera, pondipatsa ine Mzimu Woyera, amene amatipatsa mphatso zosiyana-siyana, zaulere zambiri, adadziwa kuti nthawi zina zaulere zimene Mulungu amayika mwa ife tikangozinyamula mwa umunthu, if humanly handled, timayamba kuyerekedwa, timayamba matama, timayenera kudzimva, timayamba kukhapira ena kosathwa. Chifukwa chonena kuti wapatsa Mzimu Woyera, anadziwanso kuti patho bwera mavuto ena, mavuto akunyada, mavuto akudzimva. Nde akuwapatsanso sakramenti lakulapa. Kuti mphatso zimene mwalandira, Mzimu Woyera amene mwalandira lero, nthawi zina mudzamba kuyerekedwa naye. Chonde, mukazindikira kuti mwagwiritsa ntchito molakwika mphatso zimene Mzimu Woyera akupereka, kalapeni. Chifukwa akuwauza kuti mtendere ukhale nanu. Amene muwakhululukire machimo awo adzakhululukidwadi. Muona kuti pa masakramenti onse, sakramenti lomaliza kupereka, Ambuye Yesu ndi sakramenti lakulapa, sakramenti lokhululukirana. Zimene mukhululuke zidzakhululukidwadi, zimene simukhululuka zidzakhululukidwadi. Pomuza Petro adamuza kuti zimene mumange pasi pano zidzamangidwa ndi kumwamba komwe, zimene mukhululuke pasi pano zidzakhululuka ndi kumwamba komwe. What does it teach us? Tikuyenera kukhala anthu amene Mzimu Woyera akatiunikira, chongolera mtima chimene aliyense adampatsa chimatiuza kuti ndalakwitsa, tizipita ukagwada pamaso pake kuti Ambuye ndakuchimwirani, Ambuye ndinopepera, Ambuye ndinofoira, Ambuye ndifuna ndiyambenso mwatsopano. Koma tionani anthu, m'malo moyang'ana mmutima mwathu, m'malo moyang'ana kulephera kwathu, timayamba kudziyenereza mpaka timafika ponyada kuti ine sindingalape, ndikalapa kwa nsembe ngati muno. Ndi Ambuye amene akuwawuza kuti amene mudzakhululukire ndi zosiyanasiyana, kuchokera pa apostoli paja, nkumayenda zaka nkumapita, nkumasanjikana manja, ena nkumamwalira, nkumasanjikana manja, kufikira lero, they are the very same powers. Pajatu Ambuye Yesu ananena kuti ndili nanu mpaka kumalekezero a dziko lapansi. Tili nawo Mzimu Woyera, timakonda kusangalatsidwa ndi kutsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Mpemphero lathu timanena kuti ndipo ndimvera Mzimu Woyera,
ndipo ndimvera Mzimu Woyera. Mzimu Woyerayo azitikumbutsa, azitiphunzitsa, azitithandiza kukamba zoona zonsezo Mzimu Woyera amapanga. Kwachuluka nkunyada kuti sitimafuna kumvera. Nde tikawerenga kalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Galatiya amatiuza zimene Mzimu Woyera amabereka mwa ife. Ndipo tsiriza abale ndi alongo ndimafuna tisinkhesinkhe za mphatso zisanu ndi ziwiri zija. Mphatso ya nzeru, kumvetsa kapena kuti kudziwa, kulangiza, mphatso ya fortitude, chamuna, kulimba mtima, mphatso ya kuopa chauta, mphatso ya kulemekeza Mulungu, mphatso ya mphamvu. Zonse zija anatipatsa zija. Ndimafuna tiziyang'ane mmoyo mwathu kuti zikubereka zipatso. Ngati sizikubereka, ndi pamene tsopano pakhale funso, ndi pamene Pentekoste yathu, chiyambi chathu chatsopano, chiyambire tsiku la lero kuti ndikulephera kumabereka zipatso izi chifukwa chachani. Ndikanakonda aliyense mwa ife atolepo zipatso zimene Mzimu Woyera amapereka. Chifukwa kuti tidalandira mphatsozo zimene zizibereka zipatso. Ndiye timafuna mwa zipatso zija zimapezeka pa Galatiya 5 ndi 22 kumatsika m'munsi. Mwa ine zimene zikubereka, zimene zikuonekera poyera, zimene ndikuzipereka ku dziko ndi ziti. Nanga zimene ndikulephera kuti ndizionetse, ndikuzilephera chifukwa chachani. Tikasinkha tapempha Ambuye mwa Mzimu Woyerayo atithandize kuyamba zinthu mwatsopano here and now today. Zipatsozi ndi zambiri, koma choyambirira tikudziwa kuti pali chikondi. Kodi mwa ine muli chikondi? Ndipo tikamakamba za chikondi ndi nsembe, sacrifice, doing things kuti ndisangalatseni. Osati kunguti ndingowasangalatsa kuti anditame, koma kuti izizi zikanatha kundipatsa personal joy and comfort, koma for the sake of chimwemwe cha anthu ena ndilipangira banja langa, ndipangira mpingo wanga, ndapangira nsembe anzanga. Kodi mwa ine muli chikondi? Chikondi tupacha ndi mtanda. Ambuye adapereka moyo wawo out of love. Mwa ine muli mtendere. Munthu amene ali ndi mtendere amafuna mtendere kuzipanga radiate. Mtendere amene ali ndi mtendere amafuna mtendere ufalikire kwa wina aliyense. Ngati ndilibe mtendere, ndi chifukwa chani ndilibe mtendere? Kindness, kuleza, kudzigwira, self control, zinthu ngati chimwemwe, joy, patience, kudekha titakutero kuti kupanga zinthu mofatsa, kunena zinthu moona, kuchita ntchito zachifundo. Tikawerenga Galatiya 5 ndi 22 ndipo aliyense atatenga cholembera adzichongere zinthu zimene akuona ngati akuchita bwino, zinthu zimene akuona ngati akulephera, ndipo adziyankhe payekha kuti ndikulephera chifukwa chachani. Tipemphe Mzimu Woyera abale kuti atithandize kukhala anthu okhululukirana, anthu ogawana, anthu omvetsetsana, anthu olimbikira, anthu aumodzi, anthu othandizana kuti aliyense moyo mwake azilandira zipatso za Mzimu Woyera, ndipo aliyense moyo mwake azibereka zimene Mzimu Woyera akumpempha. Tsiku la lero tentiambeso mwatsopano, tsiku la lero tentikondwere, ndipo tsiku la lero tentikhululukirane, ndipo tsiku la lero tentilape machimo athu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.